altied good. Circus Foei Foei. Veer zien d'r weer. 't Is ein groet drama. Veer höbbe 't toch weer geprobeerd um 't enigszins rechop te kriege en de paol rech umhoeg te kriege. Mer veer zeuke nog ein act veur vanaovend. Ein goeie act. Die eigelik, jao, veer gaon ins eve róndjkieke. Höbbe veer nog ein act? Oh, veer höbbe ein act. Hallo, Vincent. Jij bent de act voor vanavond? Wat zeg je? Het is een Huilander, hè? Het is een Huilander. Het is een geïntegreerde Huilander. Ja, maar jij doet vanavond een act. Oh ja? Ja. Oké. Paaldans. Nou, paaldans. De act van vanaovend is eigelik de kronkelebola. De kronkelebola. Ja, het is woer. Het is woer. Het wordt alleen maar erger. Het is echt foei foei. Het is gewoon foei foei. Circus Foei Foei, hè, foei foei. Ich bin de ganse daag al op zeuk nao eine goojen act hie. Mer jao, nemes te vinde. Ze wille neet, ich snap 't neet. De kronkelebol. Jao, kronkelebol, jao. Veer höbbe liewe, zeen veer aan 't zeuke, acrobate, clown act. Mer jao, 't wil neet. Ich weit neet waat 't mit dees daag is. 't Zal waal in de alcohol zitte of in de Maas, gein idee. Ze wille neet, ze wille neet.